әрең жай жай қыз бала ғой жай әкен аяма әкен іштер тоқырас кет әкен бетін жап саған үйретті ғой жақындағаннан кейін барып ұр алыстан ұра берме тимейді ғой жәйлет әкен жақында сосын ұрасың алыстан олар тимейді сен әкен әлде қаша бермеші тиямыз маңдайынан тигізші мына жер мына жерінен әкем басын еңкей басын еңкейді ба әкен астан ашшы бол бол көп сөйлеме давай 10 секунд қыл әлен давай тез ұр енді ұра берсің ба әлен 10 секунд бар әкен давай Акин, давай. Давай, Акин. Акин, давай, горь.